Haino hai patimung patiukha thangnai 14 October 2021 ni salmario Omorpuro Osa mwtai nai phirok phaimani. O jorao kwtham wanjwi dophani borok bai khoroksa Tiprajwk romphrejakmani koktwma. Romphrenairokni mung wngkha Botu, Sojol, Jogu, borok wngkha wanjwi dophani borokrok. Phiyaba tini bukhukno belai kheno sak dera rikha, borok bolongo twlangwi borok romphrekha. Phiyaba mo hai kwbangma jorao no sajagwi tongo. Bwsai gwnang bo bwsaino khibiwi kubuni chwla bai kharmani, phiyaba bihik gwnang bo bihikno khibi kubuni bwrwi bai kharmani, eba kharya jat phano wngthu, chasmai chalai tongmani, abo hai tongmung sitrarokni yakar baidi hinwi kwbangma jorano sajakmani, phiyaba tabukbo yakar laiya kho. Phiyaba tini khoroksa bukhuk sikili bono belai kheno jobordosti khlaiwi bono tini wanjwi dophani borokrok bono tini romphreukha. Phiyaba o romphremani aboni jasti tamo wngno, phiyaba tabukbo srai srai wngya kho. Phiyaba jasti bobo hai khe jasti relaino eba bobo hai khe jasti sano. Phiyaba kisa sal swkango se Komolpur phasingo haino hai Tiprasa bai Tiprasano romphrejakmani o koktwma aboni yagulono wngwi tongo uram uram jaga thaiono. Phiyaba tabuk phano aborokni no twiwi kunu srai srai wnglaiya kho, abo hai tongmungrokno sari laiya, abo hai tongmungrokno yakak laiya. Phiyaba tamgwi yakak laiya o tongmung sitrarokni yakni yakaknani wngdo. Abono social media ni bisingtwi joto lukurokno tong kosong tongnairokno abono saklai thai. Phiyaba tabuk phano abo hai wngmani tongmung sari laiya wngwi tongo. Phiyaba mo hai kheno khoroksa tei khoroksa eba romphre laiwi abo hai khe bwtharlai kwlanglaima bo tongo. Phiyaba tini o bukhuk Tiprajwk khoroksa romphrejakmani abo bo tini bwtharjakliya, belai kheno bini kwpal kaham. Phiyaba tei kisa swk jora lewi tongkha hinkhe bo eba kharya hinkhe bwtharjakha. Nai tongdi choi norok chini Kok TV channel bisingo mangpili no. Chwng mela nai phaiha. Oro Durga Puja nai phaiha, lama o bathok ha. Aswk khe chini tribal rok bo tongo, mangno chwla. Bang bai chole pai no thangni tongkha, chwngbo no phaimani khe chwla khoroktham phaikha borok waisa rok. Ang chwngno kasokha, hinkhe aini dol bo chongwi khai thangkha. Ang ano mayok thangha, aro ano ron twina ha. Borok ano ron twinang ye tang wngsok rok tang sapai ha, pa no sut phos kokni hinha, arpor sut khe mas kok ya kho. A waisa rok khe khoroktham Botu, Sojol, Joggo. Bang khoroktham ano akhe tang sa ha. Aswk khe ma tere maha khe phai ye to se ha. Aswk khe ang khai thangkha ajang tola bai par khe tola bai thang ye ang roko khlai pai khe borok ichi ano rom phai phi ha. To se ye rom phai ye aswk khe po tang sa phinang kha ang no ichi yok no no so no yok to po bai ha. U yok sui pho khu ha, aswk khe yok sui rok bai pai no kutai rok no pa bang no chikhok pai ha, aswk khe juta rok bo sukok ha, thapra bo jai khe wngkhu se phung ye thapra rok bo re ha bang waisa rok bang khoroktham, aswk khe Ang aswk khe khai thang ha, borok tere rwngya wng thang ha. Hai khe nono mohai khaimani. O Jugu, Sojol, Buttu, obo khe o chwlarok tamo jat, borokni tamo title ba borok tamo jat tongmani? O Sojol, Buttu, Jugu. Borok Tiprasa da na tamo bo mahai? Tiprasa bosongni borok da? Wansa. Wansa rok? Wansa rok borok. Tangwi nono mohai buprek saprek mohai khe borok nono khainani nangkha? Borok khe biyangni phaimani, norok khe biyangni phaimani? Chwng khe Omorpur mela naiye phaiha, borok khe line yo, line ni.